Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna sahlan idza syi'ta. Puji dan syukur pertama-tama kita haturkan dengan ucapan alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena pada saat yang baik dan pada tempat yang mulia ini, pelungguh side tiang masih diberikan kesempatan untuk bernapas. Diberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, dan nikmat sempat, sehingga kita bisa bertatap muka, bermuajahah dalam rangka mengkaji daripada ajaran yang telah diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq pelungguh side tiang. Kedua kalinya, tak lupa kita haturkan selawat serta salam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim, atas manusia agung paling mulia, Nabi akhir zaman yang Allah Ta'ala angkat beliau sebagai penutup para nabi, sebagai nabi yang diutus di akhir zaman, yang diutus untuk umat yang terbaik, pelungguh side tiang niki, dengan tentunya ucapan syukur kita dengan kita memperbanyak membaca salawat atas Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian sebagai mukaddimah pada pertemuan simangkin niki, tiang ngiring beriok aturin bacaan Al-Fatihah yang pertama tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan para nabi dan para rasul yang telah mendahului beliau, dengan ucapan ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa ila arwahi jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin, wa ila arwahi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Kedua kalinya tipaq para ulama, para aulia, para syuhada, para sholihin, para ulama wabil khusus a'immatul madzahib, imam-imam mazhab. Saq paling lingsir, paling toaq adalah Imam Abu Hanifah, pendiri mazhab Hanafi. Kemudian yang kedua adalah Imam Malik bin Anas, pendiri mazhab Maliki. Yang ketiga, Imam pelungguh side tiang mazhab Syafi'i, pendirinya adalah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kemudian yang keempat adalah mazhab Hambali, pendirinya adalah Ahmad bin Hambal. Kemudian para aulia wabil khusus Sultanul Arifin, pemimpin para aulia ahli makrifat, yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kemudian para syuhada, dengan-dengan saq mate bela agaman Allah Ta'ala, wabil khusus Sayyidus Syuhada, pemimpin para syuhada, yaitu Sayyidina Hamzah. Lalu kemudian pamanda Baginda Rasul. Lalu kemudian tipaq para salihin, para ulama, guru-guru pelungguh side tiang, wabil khusus almarhum Tuan Guru Haji Ibrahim Khalidi, almarhum Tuan Guru Haji Mustafa Khalidi, dan yang lain-lainnya yang tidak bisa kita sebut satu persatu di kesempatan simangkin niki. Tentunya semuanya kita hadiahin pahala bacaan Al-Fatihah dengan ucapan, "Annallaha yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim." Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Berikut, tipaq keluarga semeton jari siq wah mate telang, pelungguh side tiang, saget wah lupaq tebacan pahala bacaan Al-Fatihah. Menujuaq para penglingsir siq wah julu-julu, nggih, saq tiang inget tiang raja ndeq toaq laloq, maksud tiang, saq enggak ninget tiang almarhum Bapak Haji Muhib, kemudian Kumbong, kemudian almarhum Bapak Haji Sen, nggih. Kemudian dan yang lain-lain, pada beriok hadiahin bacaan Al-Fatihah sebagai penyambung silaturahmi pelungguh side tiang leq alam dunia tipaq alam saq berbeda, yaitu alam barzah. Tipaq selapuq keluarga semeton jari saq wah mate telang. Annallaha yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim. Lillahi lahumul Fatihah. Di terakhir adalah kita niatkan tipaq pelungguh side tiang, ada tetep tekican taufik, hidayah, side-side Allah Taala tebuka ate pelungguh side tiang, diberikan kita kesehatan, keafiatan dalam hidup yang sementara niki, perimbun sangu, nggih, sebelum ajal menjemput pelungguh side tiang marantan saq semangkinan niki, lalu kemudian diberikan sehat wal afiat, anak keturunan yang baik, soleh dan solehah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin solehah. Al-Fatihah. Jamaah hadirin dan hadirat rahimakumullah, beberapa waktu yang lalu, leq bulan lalu, niki bulan Rabiul Awal, pelungguh side tiang telah merayakan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada bulan Rabiul Awal. Pada bulan Rabiul Akhir, marantan saq semangkinan niki, leq sebagian tempat ada yang membuat acara haul, yaitu bulan wafatnya Sultanul Arifin, yaitu pemimpin para ahli makrifat, itu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lalu kemudian, pelungguh side tiang tentu telah merayakan Rabiul Awal, harapan kita agar semua apa yang datang, ajaran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dapat membimbing pelungguh side tiang, sehingga kelak ketika ajal kita datang, lalu kemudian kubur kita terang, kemudian kita ibarat dengan saq tindoq lelah gati, kemudian pun istirahat, siq maiq irap istirahat. Amenulah harepan teraq, penyakit saq mate niki. Nggih, penyakit saq mate mari irap dengan istirahat, maiq irap ndeq naraq ya ganggu-ganggu ente. Nah, pelungguh side tiang kan sampun tirap lamun telah pun istirahat niki, nggih, leles penirem te, dan lain sebagainya. Mudah-mudahan dah maraq nike pelungguh side tiang. Kemudian kelak Allah Taala akan menghimpun pelungguh side tiang di dalam surganya, surga Allah Taala bersama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan tentunya sama-sama kita berusaha untuk menjalankan syariat ajaran daripada agama Islam niki. Lalu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih, karena mumpung baru-baru dah selesai bulan Maulid niki, kita bahas tentang Nabi Muhammad. Yang pertama, beliau niki sebelum dilahirkan, bahkan sebelum Nabi Adam diciptakan. Nabi Adam niki kan sampun tiang aturin asal manusia. Yang pun tegelarin aran Abul Basyar, bapak para manusia. Pelungguh side tiang niki sekeq asal. Lalu kemudian diciptakan Hawa dari tulang rusuk beliau, maka adalah ayah dan ibu kita adalah Nabi Adam dan Siti Hawa. Lalu kemudian sendeqman teciptaan Nabi Adam niki, Rasulullah telah di, sallallahu alaihi wasallam, telah dinobatkan sebagai nabi akhir zaman. Nggih, sebagaimana dalam hadis riwayat Ibnu Hibban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nggih, "Inni indallahi maktubun khatamun nabiyyin." Sesungguhnya aku ini telah tercatat sebagai penutup para nabi. Piran anu? "Wa inna Adama lamunjadilun fi tinatihi." Pada saat itu Adam masih berbentuk tanah. Jadi Nabi Adam ndeqman teciptaan masih berbentuk tanah, nggih, masih berbentuk tanah. Lalu kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah didaulat atau telah dinobatkan sebagai penutup akhir zaman. Inilah yang membuat Nabi Muhammad niki sebagai nabi yang paling mulia daripada nabi-nabi yang lain. Nah, niki. Lalu kemudian leq pertemuan saq wah liwat, Sampun tiang aturin bahwa Nabi Adam dikeluarkan dari sorga. Masih diinget niki nggih? Dikeluarkan dari sorga, lalu kemudian beliau membaca istighfar Nabi Adam niki, nggih. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niki istighfar Nabi Adam. Masih diinget? Lalu kemudian istighfar Nabi Yunus. Masih diinget? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Di samping beliau Nabi Adam membaca istighfar niki, beliau juga bertawassul, membuat perantara dengan kehormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi dalam kitab Dalailun Nubuwah, bahwa Nabi Adam berdoa, "Ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin." Ketika beliau telah dikeluarkan dari sorga, Nabi Adam nunas. Napi penunasan Nabi Adam? "Ya Allah, Neneq kaji, nggih. Kaji nunas tipaq Pelungguh dengan kebenaran dan kehormatan Nabi Muhammad. Lama ghafartali, tidaklah Engkau sudi untuk mengampuni dosaku. Nggih, dosaku. Tidakkah Engkau sudi untuk mengampuni kesalahanku?" Sampun tiang aturin kan, Nabi dan Rasul ndeq bedoe dose salaq. Laguq maka niki Nabi Adam bedoe dose, basen sebagian ulama, Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab Ismatul Anbiya, beliau berkata, Nabi Adam kenyeken kelor buaq kholdi niki ndeqman teangkat jari nabi. Jelas niki jamaah? Nah, lamun teangkat jari nabi dan rasul, maka nabi dan rasul tidak memiliki dosa dan salah. Ah, niki. Oleh sebab itu, Nabi Adam lalu kemudian memohon ampun dengan kehormatan Nabi Muhammad. Padahal saat niki Nabi Muhammad sampun lahir atau ndeq leq bawon dunia niki? Ndeqman lahir. Kan Nabi Adam manusia paling penembeq. Jelas niki jamaah ibu-ibu? Jelas nggih? Laguq nunas mangkin Nabi Adam dengan kehormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aden teampunin ruen dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie mpun beketuan Allah Ta'ala. Ani, "Ya Adam, nggih, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu?" Wahai Adam, bagaimana engkau mengetahui dan mengenal Muhammad sementara Muhammad aku belum ciptakan? Adam, maka de bedoe kadu aran Nabi Muhammad sementara Nabi Muhammad ndeqman pinaq. Ah, niki leq dalam ilmu balaghah disebut kaifa niki adalah istifham majazi unin de paran. Pertanyaan yang di baliknya terselip tujuan. Pertanyaan yang sebenarnya tidak membutuhkan jawaban. Lamun Allah Ta'ala beketuan segerah ndeq ketaoq. Kan Allah Ta'ala niki maha segala-gala, jamaah nggih, ngerti jelas niki jamaah? Jelas, nggih. Maha segala-gala laguq beketuan Allah Ta'ala pekeh butuh jawaban ndeq. Niki teparan aran istifham majazi leq ilmu balaghah. Nggih, tidak membutuhkan jawaban, tetapi di balik pertanyaan terselip tujuan, tujuan tertentu, di antaranya Allah Ta'ala ingin memperlihatkan keagungan dan kemuliaan Nabi besar kita, Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu?" Bagaimana mungkin engkau mengenal Muhammad sementara Muhammad belum aku ciptakan? Ndeqman pinaq Muhammad nu. Napi unin nimbal Nabi Adam? Nggih. "Ya Rabb, wahai Tuhanku, lamma khalaqtani, ketika Engkau menciptakan aku, wa nafakhta fiyya min ruhika, lalu Engkau tiupkan rohmu kepadaku." Ampoq de tiupang ke nyawe tipaq awak kenin Allah Ta'ala. Saat nu rafa'tu ra'si, aku mengangkat kepalaku. Wa ra'aitu qawaimal arsy maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, kenyeke seangkat otak tiang niki Allah Ta'ala empuk keengat, empuk keserioan leq tiang-tiang arsy nun tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka dari sana aku menarik kesimpulan bahwa tidak ada nama yang Engkau sandingkan dengan namamu, melainkan nama itu adalah nama yang sangat mulia di sisimu. Ndeq naraq aran saq de barengan, nggih, saq de napi aran barengan kance aran pelungguh de, melainkan aran niki adalah aran yang sangat mulia, nggih. Maka oleh sebab itu aku tahu bahwa Muhammad adalah makhluk yang sangat mulia di sisimu. Aku memohon kepadamu agar kiranya Engkau memaafkan dosa dan khilaf kesalahanku. Napi basen Allah Ta'ala, "Shadaqta ya Adam, engkau benar, wahai Adam. Laula Muhammadun lama khalaqtuka, andai bukan karena Muhammad, maka aku tidak akan menciptakanmu. Napi kenen, segera jaq tepinaq siq Allah Taala. Jaq tepinaq siq Allah Taala, lepas mate. Ndeq tekenal Allah Taala. Ampun, jari isi nerake doang selapuq? Ndeq. Muhammad diutus dalam rangka agar pelungguh side tiang niki kenal syariat Allah Taala, kenal sai pinaq pelungguh side tiang, sehingga ndeq mungkin sesuatu niki araq lamun ndeq araq dengan pinaq. Anu, masjid niki meni kemegah, nggih, maraq niki kemegah. Nggih, ndeq kene araq engat siq tiang sai jage tukang, tukang mbe jage kadun, nggih. Laguq kire-kire ie araq atau ndeq tukang dengan pinaq masjid niki, jamaah? Araq, ndeq mungkin ndeq araq. Telekong saq kadun de niki, ibu-ibu. Dagat ndeq jaq ndeq serius, sai saq tukang jait ndeq, entah leq Jawa mungkin atau leq Turki atau ndeq jait sejadah de tiang. Wah, ndeq serius tukang jait. Ndeq. Laguq araq ndeq tukang jait atau silong-silong teriq andiq langan langit? Araq tukang jait menuju gumi paer niki. Langit, api niki ndeq mungkin araq dagat jaq ndeq wah serioqan langsung siq penentengan de siq mate de, ie pasti naraq tukang pinaq. Lamun araq dengan berpendapat ndeq naraq dengan pinaq gumi langit tenun. Nah, niki berarti otak akal ie kene musibah. Ie miring, ndeq engkadu dengan napi aran dengan benar akal niki. Ah, niki. Oleh sebab itulah Allah Taala pinaq pelungguh side tiang, lalu kemudian mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian dijadikan pelungguh side tiang niki menjadi umat yang terbaik. Laeq Nabi Musa, jamaah, sendeqman terimaq kitab Taurat, beliau menerima suhuf, lauh, kemudian teparan. Nggih. Di dalam suhuf niki lembaran-lembaran firman Allah Taala niki tertulis, napi tertulis? Nanti kelak, nggih, eraq, yan araq umat sanget mulie umat niki, tande-tandene adalah gemar beramar ma'ruf nahi mungkar. Napi kenen amar ma'ruf nahi mungkar? Maraq entan saq semangkinan niki. Nggih, ngaji pelungguh side tiang demen. Nggih, niki tande-tande wah tetulis oleq kitab Nabi Musa. Kemudian suhan saq bace siq Nabi Musa nunas. Napi penunasan Allah Taala kaji nunas, pinaq umat saq solah tiang jadi umat kaji. Umat tiang. La, ya Musa. Ndeq, Musa. Tilka ummatu Ahmad. Umat saq tie adalah Muhammad ngepean. Pelungguh side tiang kene. Kemudian bace ndeq malik siq Nabi Musa, tande-tande adalah terakhir untuk utus ni umat ni, laguq haram hukum umat saq lain icaq surge lamun ndeqman icaq siq pelungguh side tiang saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malik ngangkat timen siq Nabi Musa. Allah Taala kaji nunas, de pinaq umat saq solah niki jari umat tiang. La, ya Musa, ketimbal siq Allah Taala, ndeq. Tilka ummatu Ahmad. Niki adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelungguh side tiang. Terus tersebut kelebihan-kelebihan umat Nabi Muhammad niki, nggih, leq dalem kitab suhuf niki, sendeqman terimaq Taurat niki, lauh niki. Lalu kemudian tetep nunas Nabi Musa, de pinaq niki umat tiang. Allah Taala, la, ya Musa, bukan Musa, itu adalah umatnya Nabi Muhammad. Yelah pun lepas lembaran anu siq Nabi Musa. Lepas, ane wah, ni jaq ndeq ye umatku wah. Pun napi base Nabi Musa? Angkat ime. Neneq kaji, kaji nunas, pinaq ke tiang ni jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menu kemelet Nabi Musa. Yaq jari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelungguh side tiang mangkin tepinaq siq Allah Taala jari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq tuah belakoq. Syukur atau ndeq? Syukur, alhamdulillah, jari umat terbaik akhir zaman. Niki tande-tande pelungguh side tiang yah tetulis leq julu, bejulu leq kitab-kitab saq wah liwat. Niki. Jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Laeq dengan Yahudi, lantaran dengan Yahudi kan terimaq napi aran kitab, lamun dengan Yahudi Taurat, lamun dengan Nasrani Injil. Dengan Yahudi kenyeke liwat, nggih, ye musafir niki kance Nabi Musa. Ampun teceritaq liwat leq Madinah, umat ke Bani Israel ni. Eraq te taoq ni telahiran nabi akhir zaman saq mulie saq tesebut-sebut leq dalem kitab Taurat tiaq. Di dalem kitab Taurat Uhi daran Nabi Muhammad. Di dalem kitab Injil Ahmad daran. Nggih. Nah niki. Oh, leq deriki taoq Nabi Musa nggih, deriki taoq. Lamun menu silaq pelungguh dilanjutan, debeq pengelampat musafir niki tiang yaq kendor jok te, leq te. Nggih, mudah-mudahan lemaq baing atau baloq kie saq jari nabi akhir zaman anu. Ngerti ne jamaah? Nah, nggih. Kemudian lanjutan siq Nabi Musa. Ndot sebagian dengan Yahudi, ye mpun araq dengan Yahudi leq mbe? Oleq kota Madinah niki. Terus bertahun-tahun nganteh, yanteh Nabi Muhammad saq lahir. Lalu kemudian berperanglah dengan Yahudi niki kance suku Ghatfan, nonin teparan. Suku Ghatfan niki suku yang sangat tua berdomisili di kota Madinah. Setiap kali perang dengan Yahudi kance suku Ghatfan, kalah dengan Yahudi. Perang malik lemaq, biasaan dengan Arab, nggih. Ndeqman dateng Islam. Perang kalah, perang kalah dengan Yahudi. Berubah doe. Napi ni bedoe? Coba mangkin tebedoe, tetawasul siq aran Nabi saq terakhir anu. Nah niki, nggih, dalam iye ni bedoe. Lalu kemudian berdoalah orang-orang Yahudi ketika mereka akan berperang dengan suku Ghatfan niki. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Muhammadin an-nabiyil ummi. Ya Allah, Tuhanku, kami memohon dengan kehormatan Nabi Muhammad. Pada ongkat ngejadoe Nabi Adam saq baruq yang sampean niki, nggih. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Muhammadin an-nabiyil ummi alladzi wa'adtana, yang Engkau janjikan kepada kami, an tukhrijahu lana fi akhir zaman, yang akan Engkau keluarkan di akhir zaman, illa nasartana, kami memohon agar Engkau berikan kami kemenangan. No, bedoe siq aran Nabi Muhammad. Sekali malik tiang beketuan. Sampun lahir Nabi Muhammad atau ndeqman? Ndeqman lahir. Kan ingat anteh niki. Jelas niki jamaah ibu-ibu? Nggih. Bedoe dengan kehormatan Nabi Muhammad pun perang. Setiap perang mangkin bengaq suku Ghatfan, ih kalah-kalah lontoq. Dengan Yahudi Khaybar niki ye saq menang. Ah niki. Terus nanteh Nabi Muhammad niki, dan kemudian Nabi Muhammad diperintahkan dari kota Mekah berhijrah di akhir bulan Safar. Nggih. Sampai tipaq kota Madinah tanggal 12 bulan Rabiul Awal jelo Senen. Telu terjadi leq bulan Mulud nu. Lahirnya beliau, sampainya beliau di kota Madinah, dan wafatnya beliau di tahun ke-11 bulan Hijriah, tanggal 12 jelo Senen bulan Rabiul Awal. Ah niki jelas ya, Mak? Ah niki. Lalu kemudian ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di tengah-tengah mereka, nggih. Lalu kemudian beriman atau ndeq dengan Yahudi niki? Kafir, jamaah. Kafir. Ye pun turun ayat Al-Qur'an niki tecerita. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru, falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi, fala'natullahi 'alal kafirin. Laeq. Bahasa Allah Taala. Nggih. Sendeqman lahir Muhammad kereng, sebut aran Muhammad, ye siq bedoe tekican menang siq Allah Taala. Nah, ni suahan saq lahir make kafir. Ayat Al-Qur'an. Laeq, sendeqman lahir, ndeqman teutus Nabi Muhammad, pada tunggung ke Nabi Muhammad ni. Nah, ni leq julu ni taoq Nabi Muhammad ternyata kafir. Napi alasan? Sekeq alasan pun kafir. Gengsi, unin de parah. Kesemang. Gengsi kembeq? Lantaran Muhammad ndeq napa lahir langan suku Bani Israel. Saq kemeleq nie ade saq lahir langan suku ite, ye mpok anteh uni. Jelas niki? Ternyata Nabi Muhammad lahir langan suku Arab. Dengan Arab kance dengan Bani Israel niki ye bepisaq. Ike mbe pun kena bepisaq? Bani Israel niki keturunan Nabi Ishak, dengan Arab keturunan Nabi Ismail. Nabi Ismail kance Nabi Ishak ye besemeton, lain inaq. Nah, niki jelas jamaah? Berarti kan ye bepisaq Bani Israel kance dengan Arab. Ah, niki gengsi. Yang pertama karena Muhammad ndeq naraq lahir langan suku Bani Israel, langan suku Israel niki. Jelas niki? Alhamdulillah. Lalu kemudian saq kedue gengsi lantaran Muhammad yang ditunggu-tunggu bukan lahir dari keturunan Nabi Ishak. Nggih, laguq lahir dari keturunan Nabi Ismail. Gengsi, padahal wah jelas betaun bebalitan anteh Nabi Muhammad to leq kota Madinah. Suahan saq Nabi Muhammad araq leq tengah-tengah mereka, ada di depan mereka, mereka menjadi kafir. Iyalah empun turun ayat baruq niki. Laeq kenyeken saq anteh Muhammad, tetep pade sebut aran Muhammad. Ye siq bedoe tekicane menang siq Allah Taala, tesampean kemeleq siq Allah Taala, nane Muhammad leq julu ne taun ternyate kafir. Alasan saq baruq gengsi. Lantaran ndeq napaq langan Bani Israel, ndeq napaq langan keturunan Nabi Ishak, lalu kemudian ndeq langan napi aran, Bani Israel saq baruq niki. Niki. Jelas niki jamaah? Niki. Lalu kemudian Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki teutus siq Deside Allah Taala memiliki kekhususan-kekhususan. Kekhususan niki tersebut dalam bahasa Arab disebut dengan khususiyat, atau disebut dengan khosais, atau disebut dengan ikhtisasiyat, yang tersebut. Kekhususan terbagi jadi due. Araq kekhususan Nabi Muhammad gaweq syariat. Maraq entan mbe, puase Nabi Muhammad niki kanggon sejelo semalem. Misal mangkin, nyaur jam 3, puase ngebang magrib, ndeq bebuke Nabi Muhammad. Nggih? Sambung te 2 jelo 2 malem jari kanggon, kanggon tipaq Nabi Muhammad, tepuq pelungguh side tiang ndeq kanggo. Lamun ngebang, bebuke mane-mane siq aiq segelas. Jelas niki jamaah? Niki kekhususan leq syariat, syariat kekhususan yang diberlakukan pada pribadi atau zat Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beketuan sopoq sahabat. Maka ite ndeq tekanggo terusan puase Rasulullah, laguq pelungguh de niki side terusan puase. Napi unin jawab, sengaq tiang niki lamun ketindoq Allah Taala beng ke, anu, napi aran, ngelor mangan nginem niki base kasar. Jari besoh. Niki kekhususan jari. Jelas niki jamaah? Niki. Lalu kemudian kekhususan yang lain, saq ndeq tekanggo pelungguh side tiang turut. Nggih, bejangkep lebih langan empaq. Siwaq kan? Niki. Kan sampun kemun atau ndeq tiang aturin niki araq-araq Guru Udin tu, leq Lendang Batah tao. Laeq lagu niki. Pire senine, siwaq senine, guru tarekat. Nggih, mbe dalil matsna wa tsulatsa wa ruba'? Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'. Nikahilah wanita-wanita itu dua, tiga atau empat, meromboq, dua teromboq telu, lime, lime teromboq empat, pire jari? Siwaq nu ceketan ie kance Imam Syafi'i jari. Niki kekhususan Nabi Muhammad, ndeq tekanggo turut, pelungguh side tiang. Nah, niki jelas jamaah, niki leq syariat. Adapun pada kekhususan pada pribadi Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah yang pertama, beliau tidak pernah menguap, ngoam. Base Kumbung napi niki? Ngoam masih pade. Nggih. Ndeq uwah ngoam, pelungguh side tiang niki. Nggih, mangkin ngoneqan tokol leq deriki araq periri silea, ngoam. Nggih. Bareh uleq dateng bale boyen de sinetron julun TV, ngoam de. Pire jage kali tengoam, siq kereng tengoam. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq uwah ngoam. Nikilah kekhususan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jelas niki jamaah? Jelas. Alhamdulillah. Lalu kemudian kekhususan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikutnya adalah beliau pernah berkata kepada istri beliau Aisyah, "Ya Aisyah," dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, "Inna ainayya tanamani." Kedua mataku tertidur, wala yanamu qalbi, akan tetapi hatiku tidak pernah tertidur. Jadi Rasulullah niki dagaq njaq tirem penentengan, laguq atin tetep zikir tipaq Allah Taala. Araq tao maraq menu deriki? Ndeq naraq. Kan penindoq pelungguh side tiang nun telu B. Ha? Tindoq batu, tindoq bate, tindoq batik. Telu B kan? Lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki jamaah, dagaq njaq istirahat mesare penentengan niki laguq atin tetep zikir. Niki kekhususan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas niki? Nah, niki. Lalu kemudian kekhususan beliau adalah leq sopoq riwayat, ndeq bedoe lingo. Ndeq bedoe lingo. Pade niki Ustaz Mulyadi lingo mase, base lendo. Ah, lendo. Nggih, ndeq palindur. Lendo atau lingo, bayangan. Nggih. Ndeq bedoe. Lantaran Nabi Muhammad niki adalah diberikan kekhususan beliau. Dalam ayat Al-Quran dikatakan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin." Sesungguhnya, qad masuk pada fi'il madhi dinamakan qad lit tahqiq. Sesungguhnya telah datang kepada kalian nur. Tapi nur niki cahaya. Basen ulama, cahaya niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkaq ndeq bedoe cahaya, ndeq bedoe bayangan lingo Nabi Muhammad niki. Lamun bepeteng Nabi Muhammad ndeq perlu siq senter, ie serminan isiq Nabi Muhammad niki. Jelas niki jamaah? Ndeq bedoe lingo, ndeq bedoe bayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya adalah kelebihan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berikutnya. Dulu ketika beliau istirahat di pegedengan Ummi Sulaim. Ummi Sulaim niki inaqan atau umin isiq Anas bin Malik, pembantu Rasulullah. Masih kodeq pun teserah, umuran 10 tahun pun teserah siq inaq niki. Dakaq jaq ndot kance pelungguh Rasulullah niki. Ie pun jadi pembantu. Ie kembeq pun kanak kodeq surun, adeq saq molah lito late sugul tame. Jelas jamaah? Kanak kodeq kan, lamun dengan beleq kan likat, lamun dengan beleq sugul tame. Araq sebiniqan Rasulullah dalem. Nah, kanak kodeq. Ie suruq sare siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai aran umin, aran inaq, beseang niki lantaran semame ndeq mele Islam. Nggih, ie kapir, ane beseang beq amun ndeq mele jari dengan beriman uni. Ie pun jauq ie anak. Anas bin Malik aran. Nggih. Ummi Sulaim niki adalah napi aran mahram Rasulullah, ie ampoq maiq irap sugul tame. Lamun ndeq mahram kan ndeq maiq irap. Rasulullah sugul tame leq pegedengan. Mahram dari jalur susuan, ndeq napa semeton susuan niki. Nggih. Maraq misal Rasulullah niki saudara susuannya adalah tuaq mesaq, Hamzah. Mangkin Hamzah niki kan tuaq, lamun bedoe anak berarti bepisaq atau ndeq? Bepisaq. Lamun araq anak nine Hamzah ndeq ganggu merariq kance Rasulullah. Sengaq saudara susuan. Dah kan jaq sebenar ganggu. Laguq lantaran Sayyidina Hamzah satu saudara susuan dengan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jelas niki jamaah? Ha, niki lamun araq dengan misal tetangge ndeleq samping bale lalu meken misal empun sodoq anak dan pun de penyusu ibu-ibu. Ha? Pade penyusu bejelo-jeloan. Penyusu. Niki semeton susuan. Lemaq lamun yaq merariq ampun beleq kance anak mending kanggo merariq sengaq ye semeton. Semeton susuan onin deparan. Ha, niki. Termasuk Ummi Sulaim niki. Kenyeken istirahat Rasulullah maiq irap sugul tame Rasulullah niki leq pegedengan Ummi Sulaim tengari galeng niki. Maka mengalirlah, bercucuranlah keringat Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pun tadong siq Ummi Sulaim niki. Tadong siq Ummi Sulaim. Napi tadong niki? Useng, keringat. Maka beliau terbangun lalu kemudian bertanya, "Madza tasna'ina ya Umma Sulaim?" Apa yang sedang engkau perbuat, wahai Ummi Sulaim? Oh, tiang tadong, useng pelungguh ndeq kepinaq jari minyak sengeh, Rasulullah. Narju barakataha li sibyanina. Kami mengharap agar berkahnya dapat diperoleh oleh anak-anak kami. Menu basen Ummi Sulaim. Tesiliq atau ndeq? Ndeq tesiliq. Asabti, engkau benar, wahai Ummi Sulaim. Ha, niki. Jadi kekhususan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, useng keringat beliau niki adalah sangat wangi. Ha, niki. Pelungguh side tiang lamun baruq engkah cetak dure no, useng araq, useng pinaq, bau pinaq jari minyak sengeh. Araq. Lamun araq tembeli araq-araq sebotol. Ha? Ha, niki. Ndeq naraq. Niki kekhususan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, keringat beliau harum seperti minyak wangi. Ha, niki. Jelas niki? Lalu kemudian yang berikutnya adalah kekhususan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berikutnya, yaitu setiap kali tersentuh air liur beliau dengan sesuatu yang asin, maka sesuatu yang asin itu akan berubah menjadi tawar. Andeng kandoq kelaq iluq laluq sien, misal pengkentoh niki siq elor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. tawah jari engkah jari paeq. Jelas niki jamaah? Jelas onde? Alhamdulillah, beromboq teniki pengetahuan temangkin. Nggih. Nah, lamun pelungguh side tiang niki jamaah, ampura nggih. Dengkah nelpon. Lamun pelungguh side tiang, nggih. Lamun baru Rasulullah niki, lamun elor Rasulullah kene leq barang saq paeq, tawah jari jamaah. Jelas jamaah? Jelas. Ah, niki. Lamun elor side tiang, kentoh kance kandoq kelaq, kandoq kelaq nangke misal. Nggih, ini tawah jarin. Ndeq, bangsu jari. Apa base Kumbung bangsu? Bari jari. Hah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki kekhususan. Maka oleh sebab itu, ulama menggubah bait-bait syair. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Muhammad adalah bagaikan permata yang sangat mahal, sementara manusia pada umumnya bagaikan batu-batu yang biasa saja. Nggih. Pelungguh side tiang dateng jok deriki, jok masjid niki. Baruq pade kaeh to kerikil to, darang kerikil jamaah. Araq dengan kimbok kerikil baruq? Araq to ndeq? Maka ndeq kimbok ya? Hah? Ndeq araq ajin kerikil. Coba aja batu akik leq to atau permata mahal berebutan deno jamaah. Nggih, anulah ibarat Nabi Muhammad manusia. Nabi Muhammad niki asal pade lengan Nabi Adam masih. Laguq ie bede kance manusia pada umumnya. Mbe toq bede? Barantan saq atur tiang baruq. Ndeq naraq pelungguh side tiang tindoq sambil tezikir lengan engkah Isa sampai subuh. Lalu kemudian, ndeq naraq saq useng sengeh maraq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah kekhususan-kekhususan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itulah, nggih, syukur pelungguh tiang saq tepinaq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu Nabi Muhammad sering kali menangis sambil menyebut pelungguh side tiang. Allahumma ummati, ummati, ummati. Ya Allah, umatku, umatku, umatku. Lalu kemudian beliau menangis. Pun teutus Jibril, "Jibril, ketuan, ie kembe pun nangis, Muhammad?" Ternyata ie nangis tunah pelungguh side tiang. Di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq riwayat saq lain, keriwayatan si Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, Allah Ta'ala mengatakan, mewahyukan, "Atuhibbu an aj'ala amra ummatika ilaika?" Wahai Muhammad, lamun de kayun, lamun de mele, lamun de suke seneng, ane pelungguh de be urus umat de niki, basen Allah Ta'ala. Berembe entan de mele? Basen Nabi Muhammad, "La ya Rabb, tidak wahai Tuhanku, anta khairul lahum, engkau jauh lebih baik daripada mereka." Kaji niki manusia, kaji niki lemah, lamun pelungguh de niki adalah makhluk saq sempurna. Ah, iyelah mun tekican eraq Nabi Muhammad niki hak memberikan syafaat leq jelo kiamat. Nyadu ndeq to ndeq siq syafaat niki jamaah? Nyadu, harus tenyadu. Sai yaq mauq syafaat? Dengan saq mauq syafaat adalah dengan saq rajin bace selawat. Salah satunya ya pekepinaqan de PR nu sebulan saq wah liwat. Masih inget PR de? Tugas. Bace selawat malem Jumat atau leq jelo Jumat, paling ndeq 300 kali. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Terus 10 menit, 15 menit, selesai niki jamaah. Nggih. Ah, syukur-syukur lamun tebau bilang jelo. Ah, niki sekali seminggu julu de sande berat lalo. Ande mangkin kance 100 niki ngaji, kali 300 ah pire siwaq puluhan ribu mauq te saq seminggu niki berembe keberkah pelungguh side tiang niki. Nggih. "Man shalla alayya sholatan shallallahu biha asyra." Basen Deside Nabi, sai-sai bace selawat tipaq tiang sekali, Allah Ta'ala yang beselawat tipaq nie 10 kali. Napi kenen Allah Ta'ala beselawat tipaq pelungguh side tiang niki? Ha? Allah Ta'ala jawab dalam Al-Quran, Huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur. Dialah Allah Ta'ala dan beserta para malaikatnya berselawat atas kalian. Liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur, agar Allah Ta'ala keluarkan dari gelap menuju terang. Napi kenen basen ulama? Tepemolah urusan. Saq sengke jari molah. Saq susah jari seneng. Laguq tetep taq nami ne leq dalem aten tenu berembe kebeleq jase Nabi Muhammad tipaq pelungguh side tiang. Jelas niki? Ah, niki. Mbe endah tekican pelungguh side tiang niki ujung yang baik, akhir yang baik di dalam ujung hidup pelungguh side tiang, yang disebut dengan husnul khotimah. Solah leq penghujung irup. Kan pelungguh side tiang niki saq harep-harep teraq lamun wah dateng ajal, nggih, mampu teucap, tekican kemampuan siq Allah Ta'ala ucap, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Makanya lueq-lueq ndeq tebace selawat niki. Kemudian saq ketelu adalah eraq, ya tetep molah mauq syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ah, niki jelas jamaah? Jelas niki? Ah, jari mangkin tiang ingetang de malik PR niki. Nggih. Syukur-syukur mauq tao bau bilang jelo laguq lamun bau sekali seminggu lah jelo ade saq ndeq berat. Malem Jumat atau jelo Jumat lueq-lueq bace selawat. Selawat saq konteq, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Atau araq dengan sambil ngidung masih yen tan demen, bau. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Dan seterusnya. Pokok napi juaq yang penting selawat niki. Ya de ngidung, ya de bace mesaq-mesaq, de puter tasbih de telu kali terus. Yang penting lueq-lueq de bace selawat, empuk de tanemin. Talet leq ate angen pelungguh side tiang, berembe kebeleq penunah Nabi Muhammad leq mbau side bales jase Nabi Muhammad siq pelungguh side tiang niki. Siq beleq jase. Jelas niki jamaah? Sekedar niki atur tiang, mudah-mudahan araq manfaat, insyaallah lemaq malik tesambung pengajian niki, memangkin napi aran tetutup isiq doe. Nggih, lamun kenaq Allah Taala langan dateng, memangkin tetutup isiq doe, tiang bedoe pelungguh sami ngaminin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma ighfir lana ma khatana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lana wa ma anta a'lamu bihi minna. Antal muqaddim, antal muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardha minal qawli wal amal wal fi'li wan niyyah wal huda, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.